Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kalau tibo den mangadiah sikit lah. Ai, lah bara, kaba lah. Ya lah, den lah ado pernah nonton YouTube, eh. Nah. Tapi den nan paliang tasakik bana dek kato-kato tarakhir lah. Kok ado nan kurang sanang, tolong turuk kamari. Nah, kan ndak gitu sangaik lah. Ah, iyo. Jadi, menurut pasan urang ah. Iyo, soalnyo kok disuruah itu, nak jan ragu. Kok ado nan ragu, kok ado nan dikuatiri gai, atau nan karaso-raso dibuek-buek gai. Ah, tanpa dasar. Ah, lah tu mako disuruah datang kamari. Ah, tapi bana lah. Ah, jadi, sahinggonyo gaek manyampaian tu dengan adonyo dasar. Yaitu, ka partamo sakali, badasar daripado ilmu yang ditarimo dari guru. Nan kaduo, badasar kapado Al-Quran dan hadis. Ya. Karano pasan Nabi, "Kami tinggalkan kamu duo parkara, yaitu Quran dan Sunnah. Jadi, salagi kamu bapegang kapado kaduo itu, dak ka sasek doh salamo-lamo," kecek Nabi. Ha, jadi dasar itu. Jadi, nan disampaian tu walaupun, jadi tantang nama ko lah nan maragu di sini. Ya. Iyo, tapi nah, tantang pengamalan tarikat, pengamalan tasawuf, jo tauhid. Babeda ko nan katigo. Oh, itu. Ado satangah urang ngecek, urang sufi tu bisa manjalan katigo-tigo. Tu nan diragu ni. Tu kongko tu raga rumah ni. Ah, itu. Sabananyo rancak tu. Ya, lo kalau suruah sasek di ujuang jalan, lari ka pangka jalan. Ya. Sasek di dalam pangamalan, lari kapado guru. Ya. Indak dipikirnyo surang lo, beko tu batambah sasek aja dia dah. Ya. Kadang-kadang dakek itu, Tuhan tu dakek di diri ang lah. Ah, kasudahnyo tu ilia banda jadi ya. Ndak tantu di ma dakek kan. Ah, jadi, pala rancak dah kiro. Jadi, kalau ragu awak ditanyo, kalau seandainyo urang maragukan kapahan ma nan didanga, ah, tu ditanyo kapado sumber lah. Ah, yang asalnyo. Ah, di itu. Jadi, tasawuf, tarekat, Ya. Tauhid. Ya. Nah, nan ilmu tauhid ko, iko dasar pokok bana dari nan tigo tadi. Yang dikatokan tauhid itu tidak berserikat Allah tu. Samato-mato iyo ka Tuhan awak. Ka Tuhan tampek mamintak, ka Tuhan tampek balinduang, ka Tuhan tampek kambali. Ha, tu nan tauhid. Tak ado nan lain doh. Ha, sia nan ka dimintak ka Tuhan. Jalan mamintak tu lah, tu bagai-bagai caro lah. Ado urang nan nyo solat, ado nyo nan mandoa, ado nyo nan bazikir, ado nyo nan mocek lai tu, batahajud, tangah malam. Tu tagantuang kapado keyakinan. Tapi nan ndak buliah awak mamintak kapado nan lain. Contoh? Yo, misalnyo lai, ya, babaco jo Bismillahirrahmanirrahim. Ah, sudah itu ko babaco, ai si Rajo Jin, Sumambang Tungga, Sumambang Ijau, Sumambang Kuniang, nyo lai bismillah jo ngah. Iya. Ah, itu tu lah lain dah. Ndak? Ya. Baitu jo mamintak. Tapi kalau awak mamintak kapado Allah, atau nan dikecekkan tauhid itu tu samato-mato Allah. Sampai-sampai jo ka mati, ka mati bisuak. Kalau seandainyo dapek jo dek jihad nan limo lai, itu alun bisa ditompang mati tu. Karano itu alun Allah lai dah. Ha, tu nan tauhid dah. Ini nan tauhid tu iyo samato-mato Allah. Nan disabut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tu datang daripado Allah, kambali kapado Allah, dak ado urang nan manjapuik tu. Kambali, ya? Kambali. Cuman sabagai pambari kabar berita tu ado. Disuruahlah malaikat Izrail Tuhan kan. Malaikat Izrail itu disuruah dek Tuhan untuk mancabuik nyawa manusia. Ya. Tapi yang urang nan tauhid nan sempurna, apo lai itu tambah jo urang sufi, urang tasawuf. Ya. tambah lagi jo urang tarekat, itu urang tu kalau lah duduak paham katigo-tigonyo, sahinggo dak sanggup malaikat doh kecek guru untuak mancabuik nyawa. Baa dak sanggup? Karano nan di lua lah panuah, di dalam lah padek, ha, hanyo samato dengan Tuhan, dak bisa lewat. Selagi ado selain daripado ado nan nampak, inyo ka mambawa, tu nyo dak amuah pai doh. Ah, karano inyo picayo bahwaso Allah itu tu dak dapek dijijik nan limo. Ma jijik nan limo? Dak dapek dirasokan dengan kulik, dak bisa dibauni jo iduang, dak bisa didanga jo talingo, dak bisa dipandang jo mato, dak bisa diresek. Dak bisa dirasokan dengan lidah. Kalau biasonyo kan, kalau asin, manih, pahik tu bisa diraso jo lidah. Ya. Angek, dingin bisa diraso jo kulik. Ya. Ha, babunyi, badatiak, baiko, sagalo macam bisa didanga jo talingo. Ha, takilek, tabayang, tapandang, bisa dipandang jo mato. Tapi yang itu tu alun Tuhan, dia gitu. Bagus tu, karano Allah itu maha besar. Di maha besar tu dak bisa dicontoh besar entah bantuak a doh. Ha, dan dak lo bisa dicaliak doh bantuak baliau tu jo apo pun lah. Jo pandang jijik nan limo tadi tu. Karano Allah itu jan dikecek dak babantuak, lai babantuak lah. Kok dak tu ruginyo. Cuma dak bisa kito pandang, karano kito ko di dalam ilmu Tuhan. Allah tu maliputi sakalian alam. Jadi, kalau lah maliputi sakalian alam, labiah lebar daripado langik dan bumi. Apo mancaliak dah bantuak dah? Awak di dalam buminyo. Sadangkan bumi di dalam baliau kan. Ha, kan payah mancari paham lah, ah, itulah paham tasawuf. Mamenuhi sakali runggo, mamanuhi sakali nalan. Maliputi langik dan bumi. Itu apo tauhid? Ah, itu tauhid. Ah, baliau dak pernah, dak model awak tu kan. Dak pernah takantuak, dak pernah lalok, dak pernah kabutia ko diserek. Ayat kursi. La ta'khudzuhu sinatun wa la naumun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ha, wasi'a kursi di sinan lo duduak lah, itulah. Dak pernah lalok, dak pernah takantuak doh, nan manguasoi langik dan bumi. Ah, di sinan tu kursi tu artinyo tampek duduak. Itu tampek sumbayang baliau, tampek duduak baliau. Berarti bumi jo langik tu lah di dalam kanduangan baliau gitu lah. Ah, tu nan dikatokan tauhid. Jadi awak dak paralu mamintak ka nan lain. Indak lo mampo-mampo ka nan lain. Samato-mato hanyo dengan kapado Allah, dak lain itu. Ah, nan ka diusahoan lah jo kodrat baliau. Ah, nan ka diusahoan, mintak ka baliau. Dak ado salah lah. Karano baliau manyuruah, "Ud'uni astajib lakum," mintaklah dang, nak den bari. Dak ado salah lah. Kok akang mintak lah. Hasil daripado parmintaan itu tu lah baliau sadioan tampek ah. Yo kok mamintak ka nan buruak, takarajo, baliau agiah laku kandak nan buruak, baliau bari ang tampek nan buruak, baliau agiah kasempatan nan buruak, ang karajoan nan buruak tu, tampek ang lah ado. Kan itu guno sarugo jo narako baliau buek. Dak ado baliau bilang. Mareh lo Tuhan Allah, dek ang karajo baiak, karajo buruak, indak ah. Nyo lah sadio, kok karajo buruak dang tu lah pilihan ang, ko narako ah. Kecek urang kan lah banci Tuhan Allah, bukan banci, baliau dak ado pernah banci doh. Nan adonyo pangasiah panyayang. Ha, Rahman ni Rahim, pangasiah panyayang. Itu nan adonyo. Tak ado lah ka banci, cuma lah baliau sadioan tampek gitu ah. Tu tauhid dulu tu. Setelah itu tasawuf. Tasawuf segala sesuatu yang diciptakan Allah tu dikaitkan kepada beliau. Contoh, lo turunkan Al-Quran. Kecek Al-Quran, "Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran hudan linnas." Kami turunkan Al-Quran itu pada bulan Ramadan, itu petunjuk untuk manusia. Wa bayyinati minal huda wal furqan, pembedaan hak dengan yang batil. Petunjuk bagi manusia. Manusia. Jadi manusia ko laweh, ha. Ya, ado Yahudi, ado Nasrani, ado Majusi. Itu urang Hindu. Tamasuak juo picayo ka Tuhan. Hindu, kalau Kristen. Ha, kan itu Nasrani. Yang dikatokan Kristen tu, itu Nasrani. Iya. Ndak ado lah, petunjuk ado dalam Quran. Selagi inyo bapedoman kamari, itu ndak ado masalah lah. Inyo nan di siko ko dikecekan hudan linnas. Petunjuk bagi manusia. Petunjuk bagi manusia. Sehinggonyo urang-urang Yahudi ni nyo amalkan nan ado dalam ilmu ko. Cuma inyo beragama Islam, inyo indak, nan pengamalan Al-Quran ko nyo amalkan apo yang tadapek dalam ko. Kecek Al-Quran, pikirkan olehmu apa yang di langit dan apa yang di bumi. Tapi apabila ndak talok engkau mamikirkan, lah kambali kapado Allah. Dek inyo, nyo cubo pikia saabih-abih, awak kan ndak lakeh se kambali. Eh, ndak makanan awak tu. Ha. Inyo dek kalau inyo pikia, nan apo di langik, nan apo di bumi tu. Untuak alah bintang ko dicintakan oleh Allah je. A unsur yang talatak sana. Untuak a bulan ko diciptakan Allah, nyo pikian. Ha. Apo ko bisa lo den mambuek bulan tiok aja? Wah, itu carito-carito urang asal. Ya, ya, Yahudi. Apalah hebat tu. Jadi itu nyo, Pak. Jadi dek awak, karano awak ko, apo, awak bapadoman kapado Quran tadi tu. Sehinggonyo itu, sagalo sasuatu, itu apo yang ado di langik dan di bumi ko ditasawufkan kapado diri. Itu nan tasawuf. Ha. Nan ado di langik. Nan ado di bumi. Itu ditasawufkan kapado diri. Ha, contohnyo sajo Al-Qur'anu. Lah pernah mungkin disabuik di segmen nan lalu. Ya. Itu Al-Qur'anu buku petunjuk, kan itu dulu segmen lah. Ya. Ha, contoh lah. 6.666 ayat, 6.666 alai urek. 114 surek, 114 tulang lalu. Itu kan contoh tu. Ya. Bahaso itu dulu ditasawufkan cocok jadi di awak. Alam takambang ko batua lo. Ado langik. Di alam siko ado lo langik ah. Ha. Ado bumi ah, ado lauik ah. Ha, bukti ah. Ya. Ang bara makan gulo tadi? Agak tigo kali se lah ang minum teh ko, lah pasti lah sambilan sendok lah. Ya. Ha, kok ampek lah 12 sendok. Ang makan nasi bara tadi? Tigo kali. Tigo kali lah habih garam sasendok sakali makan ang. Eh, indak, dak bae dah. Ha, indak lah. Indak. Paling-paling garam sasendok, sakuali samba lah. Ya. Lah basamo makan kan. Ya. Tapi paluah nan kalua dari badan ang lai ado nan manih. Takajuik. Kalau lah manih tu lah sakik urang lah. Dak ado lah. Ha? Dak ado lah. Masih Masin so. Masih asin dak? Ya. Ha, itu buktinyo tando lauik ado. Yang diminum sajo gulo ka jamban, sinyal lagi. Ha, itu. Jadi, untuak a model tu yang ditasawuf, untuak kebutuhan diri awak. Kalau seandainyo tu garam tu tinggi asam, tinggi garam lauik tu di awak, panyakik tu. Ha, kalau dak seimbang jo nan paik lai. Gulo, tinggi ko gulo tu daripado ka asin, wah, kalah, tu lah sakik tu. Jadi, yang tasawuf tadi tu ditasawufkan kapado diri, yaitu ado lauik. Ha. Anu tu di langik, anu langik. Anu tu di bumi. Bumi. Ha, ado di alam tubuah, kan betul. Jadi, makonyo urang tarikat mangecekan, alam nan saka tubuah, tubuah nan saka alam. Ini artinyo bana, alam seperti tubuah, tubuah seperti alam. Ah, ko urang tarikat lai ko punyo. Ko urang punyo tarikat. Jadi nan tasawuf ko menasawufkan alam kapado diri. Ya. Ha, jadi yang tasawufkan alam kapado diri. Ha, ni ado alam gadang, ado alam kaciak, kan itu yang tasawuf. Ha, dari mulai ka Al-Quran pun baitu jo. Ha, tu yang disebut tasawuf. Mentasawufkan sesuatu kepada diri. Dibawa ke diri awak kan. Bukan ni samo lah dah. Ha, sepertinya. Jadi, seperti, ya. Ha, seperti tu berarti sarupo kan. Bukan samo dah. Nyo ado, oh, nan sarupo dak samo ka, Ji. Ha. Nyo buek iklan dek urang batu senter, nyo buek sagadang oto. Ya. Dak samo yang nan dibali di lapau tu, dibantuak samo. Ah, itu. Ha, tu sarupo lah. Tapi nyo dak samo lah. Ha, ini seperti dibuek nah. Jadi dibuek baterai gadang tu, iklan ko seperti baterai yang asli ya. Baterai asli kok sagadang itu, baterai asli, kama senter ka dicarian dah. Ha. Jadi, itu pengamalan urang tasawuf ni, ya. Ah, nan apo, ah? Nan pengamalan urang tarekat, ya, itu mendekatkan diri ka Allah. Dekatkan diri kepada Allah. Iyo. Jadi, inyo lah bapaham, inyo tarekat itu tu, inyo berjalan dengan kodrat Allah. Berkendak dengan iradat Allah. Tapi bukan seperti lo inyo jo Tuhan Allah lo, bukan yang salah lo paham. Lah awak lah laju Allah sudah lah, berarti awak Tuhan Allah tu lah sasek nah. Kok yang tak panjang tapi lapiak ko tu. Hanyo saketek tu nan ka dibedan. Kadang-kadang kan itu nan dak tabedan urang mangkok sasek, mangkok tea nyo. Ah, iko ninyo ngah, kalau iko ninyo tu lah awak Tuhan Allah jadi ya. Jadi kalau awak Tuhan Allah tu mangajo awak ka batanak lah, rancak lah dibuek tu nasi tu urang. Ha. Ah, ndak ado nan paralu di apo lai dah. Sakalipun jadi dek nyo. Bisa lo awak lai gitu? Indak. Cuman nan awak ko, kekuatan awak tu berdoa, berusaha dan berdoa, kemudian dekatkan diri kepada Allah. Supayo doa di, ah, tu nan tarekat lah. Kan kadang-kadang kan salah paham. Oh, iyo, iko nyo ah. Ha. Iko ninyo tu, tu berarti lah awak nan Tuhan Allah jadi lah. Mangajo awak ka batanam-tanam padi je, buek je padi je. Jadi nan tarekat, tasawuf, jo tauhid tu samo urang atau baa? Urang tu buninyo yang berbeda, cuma undangnyo yang berbeda. Kecek urang tarekat, ya. Urang mangaji tarekat. Adapun diri tabagi tigo. Nan partamo ain karjiah, nan kaduo ain sabitah, nan katigo juan. Ya. Ain karjiah tu diri nan kasa kecek. Ain sabitah di, namo ko? Ain karjiah diri pado kito kecek. Ha, ain sabitah nyo, oh, tubuah pado kito. Ain ka ujuan nyawa pado kito. Itu undang tarekat nan partamo. Ha, jadi nan dikatokan a'yan, sabana urang tu cieknyo tu, adapun diri. Jadi berarti adat lo itu. Oh, ndak ada lah. Ndak ada doh. Ko kadang-kadang kan, adopun diri tabagi tigo. Jadi kalau ado berarti tigo diri. Tu bakapiang-kapiang amuah tu. Oke. Bapisah-pisah lah. Nyo adapun diri. Ada, ya. Adab. Adab, ya. Ha. Adat, adat. Adapun diri tabagi tigo. Ha. Nan partamo ain karjiah, kaduo ain sabitah, katigo ujuan. Ain karjiah asa pado kito, ain sabitah darah pado kito, ujuan nyawa pado kito. Itu kan bunyi, ya. Iya, bunyi, ya. Bunyi undang. Nan dikatokan a'yan itu artinyo nyato. Arti karjiah kaluar, nyato kaluar. Kaluar. Ha. Jadi, adab diri tu nyato kaluar nan karjiah ko. Contoh, ha. Ha. Cil. Nyato kaluar dak? Nyato. Ha. Itu nan nyato kaluar tu, ain karjiah tu arti nyato, arti karjiah kaluar, nyato kaluar. Dah itu di undang nan kaduo nyo kecekan ain karjiah diri yang kasa je. Iyo, dek kasa ino tadanga di imbau. Ah, kasanyo kasa aluih. Aluih, aluih aniang, aniang, aniang janiah, aniang, aniang tarang. Tarang, tarang bandarang, sinan tajadi sifat Allah yang banamo Hakim. Bahakim, hakim kokoh, dak bakandak kapado nan lain, bakandak kapado Tuhan sandiri. Sobok jo tauhid dak? Iya. Bek bakandak, dak bakandak, karano inyo ka Tuhan bakandaknyo. Dak ado ka nan lain, dak basarikek Allah inyo lah. Baitu paham ah. Bukan harus awak baitu iko nak nina apo, idak. Manyo samato-mato ka Tuhan ni. Jadi, beko kadang-kadang kan ado juo urang lah mangecek paham tarikek tu sasek je. Iya. Apo mangecek sasek? Di ma latak sasek? Inyo samato-mato ka Tuhan nyo mintaknyo. Jadi, inyo baco Bismillahirrahmanirrahim, itu nyo ambuih urang ni, itu kalau bahaso kampuang tawa. Apokoh sasek urang manawa tu jo namo Allah? Urang rukiah tu jo nyo baco. Jo ayat, ya. Ha, ayat-ayat Tuhan yang baco kan, ndak mamintak ka Tuhan nyo lah. Iya. Ndak ado beda tu. Ndak namo Allah je sabuik lah. Cuma tu kunci nan tadi, ya. Cuma kalau lah dicampua jo nan lain, iyolah sasek di bawah. Pokoknyo ndak salah lah, kadang-kadang kan dek lah bacampua aduk tu, kini ndak lah salah urang mangecek. Tu baco paham nan tadi lah, talonsong bana lah ka muko. Ko ninyo ah, bro. Kalau iko ninyo tu, nanti awak tu nah lah, dia lah. Ko tu nah lah tu manceritakan sakalikun nyo mangaja awak ka batanak dijadian tu sakalikun deh. Ha? Jadi itu kadang-kadang yang mambawa paham itu sasek. Nyo tuduah urang paham sasek. Wajar lo urang mangecek maso paham sasek. Karano inyo tidak malu malami, nan nyo danga lah kaitu lo. Ya. Ha. Nyato kaluar. Ain sabitah. Arti ain nyato. Arti sabit tatek. Alah nyato tatek tu sifat lah. Bukan zat beliau lah, sifat beliau. Ah, sifat beliau nyo cintakan jantuang di manusia. Ha, sehinggo nyo bapomompa nyo kalua ka dalam itu, badetik-detik. Ha, detik itu mangucapkan, mangaluakan suara dengan berbunyi, "Allah, Allah, Allah, Allah." Kan zikir. Jadi, kalau seandainyo lah ditawa ka itu tu, apokoh tu salah mambaco nomor zikir tu? Nabi Muhammad itu bertobat sakurang-kurang 70 kali sahari samalam. Kalau kito mangiringi detak jantuang dengan mambaco kalimah Allah, itu 74.000 sahari samalam. Nah, jangan aja. Tapi inti yo baraja tu, jan cubo-cubo tu, beko pangambang tapi lapiak tu, beko. Baa caro-caro tu diaja lu. Diparampuah syarat-syarat lu. Iko malamun tu sadang karajo ko. Eh. Ah, ko lah isi Al-Quran tadi tu. Ha. Oh, contoh. 6.666 urek tu lah, tubuah manusia sasuai jo Al-Quran 6.066 ayat. Ha. 30 juz, 30 alai urek nadi nan ado di tubuah nan ndak badarah. Itu yang dinamokan saraf. 114, 114 karek tulang di dalam tubuah manusia. Salapan nan panjang, salapan ayat nan panjang dalam Quran kan juga. Tanyolah ka buya-buya tu, urang baco sajo. Carilah iyo ko dak salapan ayat nan panjangnyo. Jadi lah sudah sasuai tubuah awak. Kemudian tujuh ayat yang berulang-ulang. Di tubuah awak ko dak ado nan tujuah lai, dak ibo urang lai dah. Sayang abih, kasih tak ado lai. Anu tujuah lah. Ayat. Nan dikatokan ayat tu nan hidup. Ha, itu nan nyawa, itu nan roh, itu nan mahidupkan tubuah kito ko. Ayat. Nan kaduo, kodrat, itu nan magarakan. Nan katigo, iradat, itu nan bakandak. Dan tanang-tanang, lamak goreng takana. Itu bakandaknyo. Ha. Kok dapek tu, ya sanang ati lah. Itu iradat. Sudah itu mandanga deh, tu lamak bunyi musik deh. Tu lamak suaro si anu kan, baru sumbayang ah. Itu sami'. Rancak urang lah lalu tako lai ah. Ya nampak isi deh lagu, kok dapek dah, wak. Itu basir, malieknyo. Iya. Basir. Ha. Kemudian kalam berkata, bakatonyo kan. Jadi tujuh ayat nan berulang-ulang itu nan dikatokan Al-Fatihah dalam Quran. Tujuh ayat nan berulang-ulang. Kok dak ado nan tujuh tu lai, dak ado manusia. Alai ado urang nan sayangnyo 3 hari nyo lalok mayik di rumah. Dak ado lah. Ha. Den iyo cinto lah, ko cinto pertama untuk akhir den ah. Si anu ko den iyo sampai apo, salah nyo di rumah lai Ustaz tu. Ha? Paling ibo di apak kau gak lakeh se lah mandian je dak. Ha, lamo bana nyo di rumah, tenayo nyo. 2-3 jam sampai rumah, lalu nanyo kecek lamo di rumah, bakal. Tando kasih dak abih tu, tando sayang dak ado lai. Karano, karano dak ado nan tujuah tadi. Ah, itu. Kemudian, kalimat nan ado dalam Al-Quran bara? 74.400 sekian. Misalnyo itu kalimat. Kini detak jantuang 70 kali dalam saminik. Pakali lah dang? Dalam sadetik. Kali 60. Kali lo 60. 60 detik dalam saminik, 60 minik dalam sajam. Kali 12. Kali 24. Ha, sehingga berhasil sampai ka 70. Sabanyak itu awak berzikir, mengiringi namo detak jantuang awak tu dengan mangingat namo Allah. Apokoh itu sio-sio? Apokoh itu tak sempurna? Ah, tu nan dikatokan mangek tadi, ado sasuai di dalam surek An-Nisa ayat 203 tadi tu. Setelah kamu salat dan ingat olehmu. Walaupun sadang tagak, sadang duduak, sadang babariang, itu nan disuruah ingek. Maingek ko dak mambaco doh. Ko kini kan urang dak salah panggia. Oi, bisuak kito zikir basamo di tangah lapang ah. Tu baco kareh-kareh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu bukan zikir, itu tahlil namonyo. Ha. Tahmid. Ha. Itu lain. Tapi yang zikir tu artinya ingat. Li zikri, li zikrillah, ingat kepada Allah. Jadi arti zikir tu ingat. Nah, kiro-kiro detak jantuang sabanyak kalimat nan ado dalam Quran tadi tu. Kalau kiro-kiro tu. Dan kemudian huruf dalam Quran itu tu, itu sebanyak 325.000 labiah sekian, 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 ado lah tu. Tapi garis besar tu. Bagusnyo itu, sabanyak itu lo kotak nan dilatakan saketek dalam ko ah. Kalau tibo di pesawat kotak itam ah. Ado nan nyo rekam, nan nyo kalua, ado sinan nan nyo masuak, ado sinan nah. Ha, kalau kita barasian taruih dengan zikir itu tu, baru ndak ka tarang utak tu. Tengko yo dak utak, ndak balalawak lah mangaku gitu, dia ndak nak barasian dia. Ha. Cubo dibarasian isi ko sagalo macam. Sehingga rekaman awak tu dak mau hilang lah. Jadi dak ado utak. Dak ado utak nan pakak, dak ado. Awak nan pakak. Ah, tu memori nan dilatakan dalam kotak itam wah. Di otak kaciak di balakang ko dilatakan lah itu ah. Sabanyak itu memori ni. 325.000 labiah sekian lah deh. Kalau lai dibarasiahan, pasti takanang di karajoan di wakatu ambo umua 3 tahun. Anu lah bamulai barakan sana. Waktu umua 3 tahun, a kasukaan ang dulu, takayang ang kini. Kok oto-oto, kok iko lah, kok iko lah, sagalo macam. Ha, jatuah gitu, tak itu. Alah sakian tahun jo kini, baru takana. Aku kaji ni ditarimo di guru kapatang, dak takana kini lai kan, iyolah parah. Ha, karano dah lah memori tu lah batak, dak dibarasian deh. Ah, itu yang dikatakan tadi ni. Jadi, itulah yang dikatakan tasawuf tadi tu. Ha, itu nan dikecekan zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tiada ragu pada kitab petunjuk bagi orang takwa. Sia urang nan dapek petunjuk? Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tiada ragu padanya kitab petunjuk bagi orang takwa. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang namanya, orang-orang nan picayo kapado nan gaib. Wa yuqimuna sholata, urang nan mangarajoan solat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, nan mambagi rasaki kapado urang. Nan dibarian, nan ditarimo dek awak dari Allah tu dibagian kapado urang nan lain nan mambutuhkan. Iko takuik kanyo makan dalam kikir. Di ma lo ka dapek patunjuk? Ha. Jadi, itulah nan dikatokan ilmu. Jadi, yang tadi itu, tasawuf artinya menyatukan diri dengan alam dan petunjuk. Ha, nan dikatokan tarikat, pendekatan diri dengan Tuhan, mencari jalan kepada Allah. Nan dikatakan tauhid, itulah kunci yang sabana-bananyo, idak bersyarikat Allah samato-mato dengan Tuhan. Ha. Dak ado tampek mamintak ka nan lain, hanyo mamintak kapado Allah. Dak ado tampek balinduang di nan lain doh, hanyo balinduang kapado Allah. Dak ado doh tampek mangadu, hanyo mangadu kapado Allah. Ah, itulah arti daripado tasawuf, anu, tauhid. Nan tasawuf menyatukan alam kapado diri, yaitu dengan petunjuk yang ado dibarikan oleh Allah, yaitu Al-Quran dan hadis. Yang dikatokan tarikat mendekatkan diri kapado Allah, yaitu sagalo-galo sesuatu dengan Allah. Jadi samo, ya kan? Ah, beda, bukan samo, tapi berbeda salayang. Beda jalan. Nah, sampai ado urang manyebut, ah, tu urang tasawuf nah. Ah, tu urang tarikik nah. Ah, jadi ikolah. Jadi kalau seandainyo dan tigo-tigo ko, kemudian dibawa tambah ciek lai ado nan kurang, bro. Syariat lah. Syariat. Syariat ko apo, kan? Ha, nah, syariat ko perintah nan dituangkan oleh Allah yang nan suruah karajoan. Contoh, ha, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama." Itu perintah. Ha, itu syariat karajoan. Sumbayang limo kaco. Ha. "Wa aqimus shalah wa atuz zakah," karajoan. Ha, jadi syariat jalan, hakikat jalan, tarikat jalan, makrifat jalan, nan dikatokan makrifat itu yang nan tasawuf, nan dikatokan tauhid tadi tu. Ha. Sampurno, dak ado campur nan lain, iyo jo liau, ah, batua. Ha, itu nan tauhid. Itu nan dikatokan makrifat di dalam kaji-kaji tarikat. Di jalan ka ampia-ampia. Lah tatampua jalan ka ampia, ado gitu, ah, tu dak ado. Cuma itulah nan ka dicari. Dak mungkin doh dapek salayang pandang. Dak mungkin doh dapek di dalam carito iko kito sakali kini, teh. Oh, tantu indak. Makan waktu. Makan waktu. Jadi kalau lagu, rancak lari ka tampak. Jadi kalau pakai cerang, kok sasek di ujuang jalan, larilah ka pangka jalan, cari tampek tumbuah di ma nyo aia tabik. Ha, kalau misalnyo karuah aia di Singkarak ko, di ma karuah ko, karuah ko dari Lubuak Selasih, ha, kan ado. Dicaliak ka ulu. Ah, panyabab aia ko karuah kini ko, ado ko gajah manjua barang. Ah, itu. Jadi itulah nan dikatokan pangajian itu, itu tentang Tarekat, nah, tasawuf, jo tauhid. Ya, tauhid. Jadi itulah penjelasan nan bisa dijawek, tanyo nan kini lah. Jadi kalau ado nanti nan maragu, capek lah kamari. Mungkin itu. Ah, iyo tu, tapi lah diagiah lagi peluang. Iyo, kok dapek. Ah, dak ado lah. Dek gaek tu biaso deh tu. Oh, mauji. Biasolah. Nan diuji ko pasti urang nan pandai. Oh, dites. Nan dites ko pasti urang nan mampu. Den ndak ado paham, ndak ado salah den lah. Oh, nan batanyo, ko musti urang ndak tahu. Ah, itu sajo tu. Jadi, kalau nan mantes, pasti urang nan tahu. Ha, gaek lah sadio lo dites tu lah. Ha, itu lah. Jadi, nan mauji, mauji tantu nyo carilah jalan lah. Iyo. Nan diuji ko pasti urang lah pandai. Iyo. Berarti awak lah pandai nengok nyo uji dah. Ah, iyo. Ha, itu. Nah, itu lah, iyo lah. Ha, jadi itu kini, itu, apo yo dak? Jangan ragu-ragu lah. Ha, itu, tantang itu. Jadi mungkin itulah nan dapek dijawek tanyo kini dak. Ha.